wow e vabbò mo questi con vingina con gli occhi a mandorla oi quest'altro buongiorno oggi una è una giornata bellissima bella tutti ragazzi siamo con un'altra puntata dopo 3.000 anni di Uncharted 3 in collaborazione con in compagnia di in compagnia di Anthony ciao ragazzi che hai creato al giro eeeh aiauu bippiii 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 che fai male bippiii grazie stava stava dalla parte opposta e vado per tesoro buongiorno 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 dove va? vieni aspetta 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 vista che serve ecco qua ecco perchè io la madonna stava per colpire wow no no 38 nord terrorist eeeh abbi di questa altro Dove scapoli? Quei dove sono scapolati Viva questa pistola Mi piace troppo Ma va a quello Da dove scende Sarebbe meglio prendere veloce Alla svelta il tesoro Ti ricordi questa parte E io stavo andando proprio di là Oh la sopravvivenza Mettiamoci qui Mi ricorda i vecchi tempi Madonna Ho paura che Cadevo Cadevo Sembravo Hai pensato la siciliana Che sta a zelic Vabbè dai Aspetta Quelli non sanno cosa fare Non voglio le ricariche Ammi perché non le ho prese io Oh e statevi fermi Mo porto il tesoro Vi accontentiamo tutti E dai portalo subito Questo si proprio non li voglio sentire No forse loro lo vogliono prendere Eh ma facciammi Ce ne hanno già abbastanza di tesoro Ammi lo penso Nuovo obiettivo 3 Nuovo obiettivo Sopravvivenza Sopravvivenza Andiamo in quel posto E' vero Ma perché stiamo qui Qua sopra? E ricariche qua sopra Qua Ah tu volevi darmi le tue Di ricariche E va bene Ahia Uè bimbo Non ci fanno male le persone Ahia Grazie Molto gentile Pesciamanica Chissi Non lo so Ahah Ahah Andiamo a salire Uuuh Volavo Io vado dalle scale Sono più gentile Più Sono molto più sicure Gentiluogo E sinceramente Sono molto emozionato Dicendo che per il nostro gentile pubblico Lei fa in modo di rara Le frasi E lei E lei tradurrà Come d'accordo Ma che alza arrivo A parte Silenzio In aula Vai Lo scemotto Stava aspettando Bella apposta a me Per uccidere Si E' scemo Buongiorno No Volevo ucciderlo io Eh Dipende Come lo volevi uccidere Eh E' un modo speciale Proprio Wow Ah che io lo distraevo E tu lo prendevi Ah bene E' bella lì Cioè Era bella Poi Eh No Lo volevo uccidere Ma vava Perché è caduto È caduto Wow Dove vai E' scemo Ah Fregato L'ho preso alle spalle Deficiente Deficiente Oh Quello scende Eh scende Scende Proprio vedrei cosa fai Oh Dove essere bello Qua pesca Oh Ah Ah Non mi fa male Toca di giù Hai visto che Te l'ho detto Io scendevi giù Eh Oh sotto assedio Dove è la sedio Sì la sedio è qui Sì lo so Sotto assedio Ma dove è la sedio Sotto assedio Ma dove è la sedio Ah è lotto Ah questo E io Io i tamburi Non si sta qui Devi andare dove ce l'ha sedio Sì lo so Ma non ha Ah Ah Quell'altro E lui non è informato Eh lui è scendo Io vado sopra No ma se lo sbaglio sopra Non prende Qui prende No Qui non prende appunto Ah va Caglia No se non lo sbaglio Prende io Però Boh non c'è campo Ma va quello E quello là dove cammina Deficienti Oh Calma Che non è natale Ma ci sono anche più prese Quello voleva sapere Se era natale Eh Purtroppo no Non è natale Tenete questo Fuori due Vai Capiamo Wow Questo non va niente Si sta fermo Con deficienti Ma te lo fessi solo cacciato Ci vuole una festa Oh è vero Oh ci deve essere una festa Fiesta Fiesta Dobbicilio Buongiorno Guarda Quanto è potente Guarda E se vola No non se vola O va questi C'ha il suffocatore Guarda Questa ha il suffocatore Aspetta Dove No basta Il suffocatore Scusa Non ho detto male Ah stava Vincere pace Vincere pace Vedi Pace Pace Di Gesù No lo faccio più Ho batti 5 Che sono stati veloci Oggi Si è vero Bang Oh va a questo Ha perso il casco Ah no Ha perso lì La mascherina Ma che bella Ma che depressione Che fai avere No io non lo faccio Tu E voilà Tu stai la Ciao Antone E vai C'è che se venivi insieme Tante volte è meglio Andrei insieme E' certo che io Non ho mai capito Non ho mai capito Non ho mai capito Bravissimo Ma la che mira Oh avete rotto No non è salito Ma che fa quello È troppo Mandorla Con gli occhi a mandorla Ah ma mandorla Ce lo sto facendo Vai a prendere il fessuro va Non ci vedo dalla pavola Wow No troppo lontana Vabbè Ehi non si dice Chi è Morfeo? Ah Eh no ma è bravo Quello di Matrix Ma come lo vuoi uccidere? Era l'amico proprio dell'oracolo Oh Morfeo è un altro Ah Io salgo sopra Io sotto Eccolo qua Uii bambino Chi è? Aia Che è questo Eccolo qua E si si scazza Ho vinto il gentone Adios amico Oh no Eccolo qui Sì dai ciao Sto arrivando Ce ne stanno due Non ti vedevo Attenzione Ma dove sta? Viva Scusa Sì Stava per mangiare la bomba Aiuta Sta dietro di te Oh Attenti Morirò Mario Chi se ne frega Vabbè ti ho salvato dal peggio Ti ho salvato Scusa Ma dove vai? Rimani là sopra Eccolo qui Togli Ah no Scusa Il mostro Ce la fai? E se aspetti Che cacchio Minaggio Le cose Oh Attenzione No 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 E vabbè Si è allontanato Troppo No Ma chi ce ne sono? Madonna Santissimo Qua non serve proprio Sto funcino No Prendevo questo Vai via Scusa Ma tu non puoi scendere Fai prima E bravo No Ho sbagliato Aiutami Sei E vabbè Ho sbagliato Prendete di stare male Eh si Tu te fai i furti Hai i furti Madonna Eh si Sbricchiamoli così a cavo Eh La coppietta è arrivata Urca Oh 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 Si grazie Vola Vola Fino ai confini del mare Dove che è qua Ma tu sta Ah Eh Qua se non ci muoviamo Presto ci ammazza tutto e dunque E' l'ho ma io dico perchè stiamo qui no tu non mi ucciderai mai mocca a te ehi vabbè e questo da dove ha comparso? non l'ho visto neanche io altra parte cosa madonna no ah è rotto ah ma è rotto madonna questo io ti proteggo io lo sapevo no non morirà ma non morirà mi sono morto dopo ve lo male morso ferito al massimo ora c'è solamente lui già non sto nevendo aieeeh scusate scusate Ma si può sempre quando muore questo? Pfff, sono volato! Oh, madonna santa! Ma non è detto! Questo non muore! Ecco, ci vedete la donna! Maronna, questo mi rotto! Che pace, verano! Modra, ma che pace! Vengo ragazzi! Oh, è comparsa l'arma del monstro! Ah no, ecco! Sì, vabbè, non può essere! Dicià! Oh! Sì, grazie! Fuori la... Sì, vabbè, la sopra! Come ci arrivo la sopra! Come ci arrivo la sopra con l'arma! Sì, vabbè, non mi... Oh, madonna! Sto cercando di riflettere! Come ci vuoi riflettere! Qua non riesco a prescindere a salire! Oh! Ma veramente... Oh! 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 Non poteva mettere da quell'altra parte... Eh... La sedio! No, proprio qua sopra! Oh! C'è il cavo! Oh! Che la calma è la virtù dei forti, eh! A voi invece la calma, proprio... Manco sfiora! Non c'è sfioro proprio! No, no! Ma va! Addio! Sì! Allora! Ma ecco, io vado a prendere i fuggi dei dramm... Dove sei il mostro? Che adesso... Che ti spara a domicilio! Questo che ha deciso, il mostro! E' arrivato il nostro bel bambino Ah bello Ah bello Ah vai Non c'è bisogno di vivere in queste situazioni No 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 Non ti prenderai mai E tu sapevi venire più tardi Ciccino Questa festa è quasi finita Non ci sono più inviti Wow Eh si Tutti voi state qui Non ci sono io Ho spaccato la testa contro il mondo Calma ragazzi Stavo appena cadendo No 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 Non mi uccide No no Si però pure tu Sapevi scendere come a me O in quest'altro Hai visto che incontravi Mi sono fatto tutto il giro Un altro Ciccio è venuto un altro E' venuto il cugino tuo prima Giusto Si va bene Stai post Eh va bene Tutti ci vogliono uccidere Eh ovvio Eh che c'è L'ucciderà Ne sono Si Si Avviva E io ho sprecato due bombe Qui c'è a capo Sii abbiamo finito Vabbè ragazzi E' stata una partita veloce Spero comunque che questa puntata vi sia piaciuta In compagnia di Anthony E ci vediamo con la prossima puntata Se vi è piaciuta mettete un bel mi piace Commentate, iscrivetevi se non l'avete ancora fatto Bella ragazzi Ciao